Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Рӕзгӕ фӕлтӕрӕн сфӕлдыстадон архайд бауарзын кӕнын, алыгъуызон дӕсныйӕдтыл сӕ фӕцайдагъ кӕнын. Ахӕм у сӕ куысты сӕйраг нысан сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕн. Уыдон знон уӕрӕхӕй банысан кодтой галуаны сырӕзты 65 азы юбилей. Киноконцертон зал Чермены уагъдцӕуӕг цытджын мадзалмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуан банысан кодта йӕ юбилейон аз иттӕг цымыдисон ӕмӕ рӕсугъд мадзалӕй. Растдӕр 65 азы размӕ Хуссар Ирыстоны ногдзаутӕн нӕ горӕты центры йӕ дуӕрттӕ бакодта Ногдзауты хӕдзар. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ къӕсӕрӕй рахызт мингай хъомылгӕнинӕгтӕ, кӕцытӕ райстой ацы сфӕлдыстадон аргъуаны алыварсон зонындзинӕдтӕ. Галуаны ахуыргӕнджыты ӕнувыд куысты фӕрцы сывӕллӕтты цайдагъ кӕнынц алыхуызон дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл, уыимӕ исынц алыварсон хъомылад дӕр. Галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ Чермены киноконцертон залы сӕ уазджытӕн равдыстой мидисджын ӕмӕ цымыдисон шоу-программӕ. Равдысты мидис ис уый мидӕг ӕмӕ сценӕмӕкӕсӕджы равдыст ахаста Нарты рӕстӕгмӕ. Йӕ сӕйраг хъайтартӕ Нарты Батрадз, хинӕйдзаг Сырдон ӕмӕ Нартӕн фыдбылызтӕ хӕссӕг Мукара. Равдыстӕн йӕ райдианы ӕвдыст цӕуы куыд рӕсугъд ӕмӕ аив цард кодтой Нартӕ, куыд фидар ӕмӕ зӕрдӕмӕдзӕугӕ уыдысты Нарты фӕсивӕд, Фӕлӕ цӕстхауӕг ӕмӕ кӕлӕнзӕрдӕйы хицау алхатт дӕр йӕ ӕвзӕр хъуыддӕгтӕн бынат ссары. Давд ӕрцыд, Нартӕ буц цӕмӕй уыдысты, йе уыцы сыгъзӕрин фӕткъуы. Фӕлӕ фыдгӕнӕджы ныхмӕ ӕрлӕууыди фидар хъӕбатыр ӕмӕ сыгъдӕг хъуыддӕгтӕй ӕххӕст адӕймаг Нарты Батрадз. Уый фӕтых ис знагыл ӕмӕ та ногӕй рафтыдта ӕмӕ цин кодта сыгъзӕрин фӕткъуы Нарты хъӕбатыр адӕмы. Равдыст йӕ мидисимӕ йӕ музыкӕйы афтӕ профессионалон цӕттӕ уыд сценӕйы архайджытӕ. Сывӕллӕттӕ афтӕ ӕххӕст кодтой сӕ ролтӕ ӕмӕ сценӕмӕкӕсджытӕ дисы бахаудтой. Сценӕйы архайджыты костюмтӕ кӕд хи арӕзт уыдысты, уӕддӕр сценӕмӕкӕсгӕмӕ сывзӕрдис ахӕм хъуыды, цыма костюмтӕ ӕмӕ театралон равдыст бацӕттӕ кодта ӕмӕ сывӕрдта профессионалон режиссер, фӕлӕ алцыдӕр бацӕттӕ кодта галуаны коллектив йӕхӕдӕг. Бӕрӕгбоны куыд ӕмбӕлы, афтӕ юбиляртӕн кодтой арфӕтӕ. Бӕрӕгбонмӕ фӕхуыдтой президент Бибылты Анатолий дӕр. Уый загъта йӕ тӕлмӕнтӕ ӕмӕ йӕ раныхасы банысан кодта сфӕлдыстадон галуан сывӕллӕтты хъомыладмӕ цы стыр бавӕрд хӕссы, уый тыххӕй. Я искренне благодарю вас, в первую очередь детей, конечно. И, конечно, огромная благодарность тем постановщикам, режиссерам, которые непосредственно занимались. Я благодарен всем работникам. Ариана Константиновна, вам, как руководителю, огромное спасибо за то, что за то, что собрали вот этот прекрасный коллектив. Слова благодарности я уже сегодня говорил, но в данном случае могу сказать, что вот эти слова благодарности, они неиссякаемы. Сӕрмагондӕй президент бузныджы ныхӕстӕ загъта галуаны къухдариуӕггӕнӕг Джиоты Арианнайӕн, стӕй коллективӕн баныфсӕвӕрдта, ног ахуыры азмӕ сын кӕй балӕвар кӕндзӕн рояль. Коллективӕн ма раарфӕ кодта ахуырады ӕмӕ зонады министр Гасситы Натали дӕр. Йӕ раныхасы банысан кодта, зӕгъгӕ, куыд бирӕ ӕзты размӕ, афтӕ ныр дӕр ам кусынц сӕ хъуыддаджы ӕцӕг профессионалтӕ. Я хочу поздравить всех от мала до велика, от воспитанников до ветеранов. Каждое поколение – это эпоха. И за 65 лет каждое поколение стало достоянием нашего государства. Но сегодня также может быть, как много лет назад. Здесь работают люди целеустремленные, одержимые творчеством, настоящие профессионалы. Я думаю, было бы неправильно, если бы наши слова поздравления были адресованы тем, которые сейчас стоят за кулисами, сидят в зале, потому что хочется посмотреть им в глаза и сказать огромное человеческое спасибо. Джиоты Арианна бузныджы ныхӕстӕ загъта уазджытӕн, кӕцы ӕрбацыдысты, уый тыххӕй, стӕй раарфӕ кодта хореограф Чилӕхсаты Георгийӕн, ахӕм диссаджы музыкалон равдыст кӕй бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй. То, что сегодня мы смогли сделать, мне кажется, что все эпитеты еще даже не были сказаны, они еще будут сказаны. Но я считаю, что такая работа не под силу детскому коллективу. Но коллектив смог осилить. Мы справились с задачей. Галуаны къухдариуӕггӕнӕг загъта, зӕгъгӕ, ацы музыкалон равдыст кӕй фӕнд кодтой паддзахадон драмон театры сценӕйыл равдисын, фӕлӕ сын ам не сразы сты. Кӕд ацы хорз бацӕттӕгонд музыкалон равдыст профессионалон сценӕйыл нӕ равдыстой, уӕддӕр уымӕй нӕ фӕныллӕгдӕр ис йӕ нысаниуӕг. Ахӕм масштабты программӕтӕ та хъуамӕ ӕвдыст цӕуой уӕрӕх республикон ӕмвӕзадыл ӕмӕ нӕ ныфс ис, ацы равдыст кӕй фендзысты нӕ иннӕ цӕрджытӕ дӕр. Битеты Ирина, Медойты Ринат, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд Абон. Арфӕйы ныхӕстӕ, хорзӕхтӕ ӕмӕ хъӕлдзӕг зӕрдӕйы равг. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сырӕзтыл 65 азы юбилеймӕ къорд кусӕджы ӕрцыдысты хорзӕхджын. Уыдон дӕргъвӕтин рӕстӕджы сӕ зонындзинӕдтӕ ӕнӕвгъау хӕлар кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Галуаны кусджытӕн сӕ бӕрӕгбоны тыххӕй раарфӕ кӕнынмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм, се хсӕн нӕ исӕн къорд дӕр. Нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны кусджытӕ банысан кодтой сӕ ахуырадон уагдоны 65 азы юбилей. Уый кадӕн ӕмӕ сӕ хорз куысты тыххӕй ӕхцайы кусӕгӕй фылдӕр ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕй райстой ведомствойон майдантӕ ӕмӕ кады грамотатӕ. Хорзӕхтӕ райсджытӕн сӕ фылдӕр кӕддӕр сӕхӕдӕг дӕр цыдысты ацы галуанмӕ ӕмӕ ныр та сӕ зонындзинӕдтӕ амонынц нӕ кӕстӕртӕн. 65 – это, казалось бы, не так уж много. Но в то же время это очень много, когда понимаешь, какое количество поколений вы воспитали, какому количеству поколений вы отдали свою любовь, свои знания, свой характер в какой-то степени, потому что дети обычно копируют своих воспитателей, преподавателей, учителей. И я думаю, что сотни и сотни детей вам сегодня хотели бы сказать слова благодарности, высказать их, чтобы как-то, хотя бы немножечко, толику своей любви показать вам именно сегодня, в день юбилея. Сӕ хорз ӕмӕ намысджын куысты тыххӕй хорзӕхджын чи рцыд, уыдоны хсӕн уыдысты куыд хистӕр кары ахуыргӕнджытӕ, афтӕ ӕвзонг кусджытӕ дӕр, кӕцытӕ сӕ куысты пайда кӕнынц нырыккон ахуырадон инновацитӕй. Приятно отметить один факт. Вот мы все работали, работали, нам казалось, что ну да, мы даем какое-то воспитание дополнительное нашим ребятам, но когда посмотрела людей, которые помогали нам, которые сопровождали нас, которые принимали очень активное участие, оказалось, что это все воспитанники Дворца детского творчества, вплоть до единого. Мы вчера еще обсуждали, как все они проходили, как они взрослели. Вот это говорит о том, в первую очередь, что мы воспитываем социально активных людей, социально активную молодежь, что немаловажно для нашей республики, и будем стремиться к дальнейшим успехам. Спасибо вам большое. Спасибо. Ахуырад ӕмӕ зонады министры хӕдивӕг Гаглойты Элиса куыд банысан кодта, афтӕмӕй алы кусӕгӕн дӕр хъӕуы бузныджы ныхӕстӕ зӕгъын, уымӕн ӕмӕ сӕ сфӕлдыстад ирдӕй зыны нӕ республикӕйы цы нысаниуӕгджын мадзӕлттӕ уагъд ӕрцӕуы, уыдоны. Галуаны хъомылгӕнинӕгтӕ ирдӕй равдисынц сӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ уый фӕрцы мадзӕлттӕ вӕййынц цымыдисон. Ваше старание буквально отражается на каждом вашем воспитаннике. И я думаю, что каждый член, каждый работник Дворца детского творчества достоин всяческих похвал. И я вас поздравляю с этим знаменательным днем. Цы ис уымӕй ӕхсызгондӕр зӕрдӕйӕн, дӕ куыстӕн дын ӕмбӕлон аргъ куы скӕной, уый та адӕймаджы разӕнгард кӕны ног ӕнтыстытӕм. Ахӕм хорз хъӕппӕрисджын ахуыргӕнджытӕ та бирӕ ис нӕ республикӕйы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ӕмӕ сын махӕн дӕр нӕ зӕрдӕ зӕгъы ноджы стырдӕр ӕнтыстытӕ. Плитьяна Бететалим, информацион рауагъд Абон. Ӕппӕт куыстытӕ дӕр фӕуыдзысты ӕмгъуыдмӕ. Ахӕм ныв ӕвӕрынц водоканалы кусджытӕ. Уыдон ӕрӕвнӕлдтой нӕ горӕты хицӕн уынгтыл зӕххы бын коммуникацитӕ ивынмӕ ӕмӕ сын сӕ архайд бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Коцты Зӕринӕ дӕр. Остъаты ӕфсымӕрты уынгыл арӕзтадон куыстытӕ сты сӕ тӕмӕны. Водоканалы кусджытӕ ам ивынц зӕххыбын коммуникацитӕ, кӕцытӕ ивд не рцыдысты сӕ саразынӕй фӕстӕмӕ, ӕмӕ-иу ам арӕх ӕрцыд аваритӕ. Апрелы мӕйы Водоканалы кусджытӕ инвестицион программӕйы фӕлгӕтты ӕрӕвнӕлдтой ацы уынджы зӕххыбын хызӕгтӕ ивынмӕ. Ныр ам куыст цӕуы ӕнӕрлӕугӕ, ӕмӕ саразинагӕн йе мбис фӕцис. Аразджыты хъуыдымӕ гӕсгӕ арӕзтад кӕронмӕ фӕуыдзысты августы кӕронмӕ. Давиджы ис 1100 метр водопровод, 1100 метр таджис канализация. Хӕвдонӕй ма нын баззади по 250 метры канализацияйы дӕр, 250 метр водопроводӕй дӕр аразынмӕ. Будем стараться, цӕмӕй йӕ рӕстӕгыл фӕуӕм. Водоканалы кусджытӕн цӕрджытӕ арӕх бахъаст кӕнынц, уымӕ фӕндаджы иу хай ӕхгӕд кӕй, уымӕ гӕсгӕ сын хӕдзӕрттӕм бахизын фӕзын вӕййы. Уый афтӕ у, фӕлӕ куыстытӕ цӕуынц ӕмӕ хъӕуы рӕстӕгмӕ зындзинӕдтӕн бабыхсын. Уымӕй дӕр ацы уынгыл зӕххы бын коммуникацитӕ ивд никуы ӕрцыдысты ӕмӕ зӕххы мӕримӕ къахынц цинкартӕ ӕмӕ бетон дӕр. Уый тыххӕй та бахъӕуа бирӕ рӕстӕг. Аннӕмӕй та сӕ бакъуылымпы кодтой къӕвдатӕ. Коммуникацитӕн раивӕн нӕй, цалынмӕ сӕ къӕвдайы донӕй не сыгъдӕг кӕной, уӕдмӕ. Уымӕ гӕсгӕ водоканалы кусджытӕ курӕг сты цӕрджытӕй, цӕмӕй равдисой ӕмбаргӕ ахаст. Ашы уынгӕй сложный дӕр джы нӕй. Сложный хӕумӕн у, йӕ куы райдыдтам къахын, ӕвӕччы сырӕзти проблемӕтӕ, скъални грунттӕ фӕзындис. Дӕлӕ хиды сӕмӕй канализаци ауазӕм. Хӕуи тыххӕй ис же соответственно дыууӕрге дӕр бетонный стенатӕ. Но их пробивать согласно уровня, который требует это нивелировка сӕ требовать кӕны. Хъӕуы хӕум гидромолоттӕ. Мӕ мӕнӕ сӕ ссардтам. Ӕмӕ примем все меры, цӕмӕй сӕ ахуыр кӕной, кӕм сӕ хъӕуы хӕум. Водоканалы иннӕ бригадӕтӕ та кусынц горӕты ӕндӕр уынгтыл. Гаглойты Хазбийы уынгыл куыстытӕ райдыдтой апрелы ӕмӕ фӕуыдзысты ӕввахс рӕстӕджы. Уӕлахизы уынгыл дӕр зӕххы бын коммуникацитӕ арӕзт ӕрцӕудзысты иу мӕймӕ. Гафезы уынгыл дӕр коммуникацитӕ фылдӕр хай ныридӕгӕн ивд ӕрцыд. Ам дӕр куыстытӕ фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Ацы азы нывӕстмӕ гӕсгӕ арӕзт ӕрцыдысты Гаглойты Рутены, раздӕры колхозон уынг, Харебаты Исахъы уынджы фӕзилӕн Тельманы уынджы онг. Водоканалы къухдариӕгады ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕппӕт куыстытӕ дӕр горӕты уынгтыл баконд ӕрцӕудзысты гъӕдджынӕй ӕмӕ рӕстӕгыл. Косы Зӕринӕ, Мамытаты Геннадий, информацион рауагъд «Абон». Не мбӕстаг эстрадон ӕмӕ джазон зарӕггӕнӕг, ӕххӕстгӕнӕг Харебаты Марта ссис Russian Beauty 2019 фестивалы гран-прийы хицау. Фестивалы президент Уӕрӕсейы адӕмон нывгӕнӕг, академик Вячеслав Зайцев. Харебаты Мартайы зард афтӕ тынг фӕцыд жюрийы уӕнгты зӕрдӕмӕ ӕмӕ нымад ӕрцыд уӕлахиздзауыл. Фестиваль моды и таланта России 2019 года. Дело в том, что я обычно выкладываю на своей странице в интернете свои песни. То есть я снимаю себя и выкладываю. И мне написал организатор этого фестиваля и предложил принять участие. И я спела две песни. Первая на английском, Селин Дион «Natural Boy», и вторая на русском языке. Честно говоря, я очень сильно волновалась, потому что в жюри сидели такие великие люди, как Вячеслав Зайцев, то есть он был там председателем, голливудские актеры Керри Хироюки Тагава, Беатрис Малахова. Гран-при «Лучший талант России» вручал сам председатель Вячеслав Зайцев. Я бы хотела поблагодарить партию «Единая Осетия» и министра культуры Республики Южная Осетия Жанну Виссарионовну за финансовую поддержку. Нӕ фӕсивӕд сты курдиатджын ӕмӕ куы архайиккой спорты ацахуызӕй, уӕд сын уаид тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Банысан кодта ӕмбуархӕстӕй дунеон чемпион инӕлар-майор Уарзиаты Алексей. Уый спорты ацахуызӕй ахуыр кӕны тыхон структурӕты минӕвӕртты ӕмӕ сын дунейы чемпионатты дӕр хорз ӕнтыст кӕй вӕййы, уымӕн ӕвдисӕн нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз. Республикӕйы тыхон структурӕты кусджытӕн сӕ физикон цӕттӕдзинад фӕбӕрзонддӕр кӕнынӕн ӕххуыс кӕны ӕддагон развӕдсгарды службӕйы сӕргълӕууӕг инӕлар-майор Уарзиаты Алексей. Уый сын амоны ӕмбуар хӕсты сусӕгдзинӕдтӕ. Фыццаджыдӕр сын уый равдисы, фыдгӕнӕгӕй хи бахизын ӕмӕ уый фӕстӕ та куыд ӕрцахсын хъӕуы, уый. Первый прием, который будет, это освобождение от захвата кисти. По данному приему есть много вариантов проведения данного приема. Но мы сейчас по отдельности каждый покажем, как освобождаться от от этого захвата. Проводим ее. Первое, что мы делаем, берем за кисть. Вперед. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕ хайад райстой ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионаты, кӕцы уагъд цыд Санкт-Петербурджы. Уым сын бантыст иу сыгъзӕрин, иу ӕвзист ӕмӕ ӕртӕ бронзӕ майданы рамбулын. Фӕндзай фондз азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыцы спортсменты хсӕн аккаг ныхмӕлӕг нӕ разынд Уарзиаты Алексейӕн. И первое место из Южной Осетии Алексей Варзиев. Давайте поаплодируем нашим аксакалам, спортсменам, проявившим неутомимые усердие в подготовке и победе. Ерысты дыккаг бынат та бацахста Джиоты Владимир. Уарзиаты Алексей куыд банысан кодта, афтӕмӕй уыдон райгондӕй баззадысты се нтыстӕй. Уӕлдайдӕр та уымӕн ӕмӕ раздӕр нӕ республикӕйы минӕвӕрттӕн никӕмӕ бантыст дунейы чемпионаты сыгъзӕрин майдан рамбулын. И на фоне иностранных государств наше государство именно, думаю, достойно выглядело. Потому что когда реял наш флаг юго-осетинский, когда звучало, звучал гимн и когда говорили, что представитель Южной Осетии стал чемпионом мира, это вдвойне была гордость. Уарзиаты Алексей архайдта 75 килограмм вӕзы категорийы. Ӕдӕппӕт ацы вӕзы архайдтой авд адӕймаджы. Алексейы бахъуыд хсӕз тохы акӕнын ӕмӕ сӕ алкӕцыйы дӕр уыд йӕ ныхмӕлӕуджытӕй тыхджындӕр. Были они и с Кореей там были, и японцы были, узбеки, Кыргызстан. И вот в финальной части именно постсоветские республики, они и в полуфиналах, и в финалах были. И вот мне, ну, я не знаю, но судя по своей подготовке, я думаю, ну, нормально было выступление. Уарзиаты Алексей хорз цӕттӕдзинад дисы бафтыдта фӕсарӕйнаг бӕстӕты спортсменты. После соревнований, когда я выступил, подошел один иностранец, голландец по национальности, он меня обнял, пожал руку, сказал спасибо вам за ту технику, которую вы продемонстрировали, и сказал, мне, говорит, приятно видеть именно таких старших, таких старших. Если, говорит, такие старшие есть в стране, то у этой страны есть будущее. Уарзиаты Алексей ныхӕстӕм гӕсгӕ нӕ фӕсивӕд сты курдиатджын ӕмӕ куы архайой спорты ацы хуызӕй, уӕд сын уаид тынг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ. Мы на этом спорте можем достичь очень-очень больших результатов, потому что я увидел потенциал нашей молодежи. У них он очень-очень огромный. И желание, желание. Вот видите, в белом кимоно, вот, который выступает, он стал серебряным чемпионом мира по рукопашному бою. Ерысты хайад истой хурныгуылӕйнаг бӕстӕты командӕты дӕр. Нӕ республикӕйы ӕддагон развӕдсгарды службӕйы сӕргълӕууӕг куыд банысан кодта, афтӕмӕй йӕхимидӕг тыхст, цӕмӕй уыцы бӕстӕтӕй се нӕраздзинад мачи равдиса, ома Хуссар Ирыстоны командӕ ерысты хайад цӕмӕн исы. Там были американцы, и европейские страны, иранцы, ну вообще Ближний, Средняя Азия, Ближний Восток, там все представители были. Я боялся, что какая-либо страна заявит это бойкот и скажет, а почему Южная Осетия это? Но поверьте, после выступления, да, я не знаю, у людей изменилось это. Стӕм хатт вӕййы, цӕмӕй ахӕм ерысты хайад исой инӕлары цинтӕ кӕмӕн ис, ахӕм ӕфсӕддон службӕгӕнджытӕ. Ӕмӕ ныр куы федтой чемпионаты инӕлар-майор ерыс кӕны, уӕд дисы бахаудысты. Все думали, что ну, я обычный спортсмен, пожилой, приехал там среди участников. А потом, когда вышел в форме, можете представить, люди встали и начали хлопать. И когда узнали, что это генерал, тем более это было вообще что-то. И, извините, но у меня это впервые такое чувство было, чувство гордости за нашу республику. Уарзиаты Алексей ма куыд банысан кодта, афтӕмӕй ерысты схӕлар ис ӕмбуар хӕсты дунеон организацийы къухдариуӕгадимӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ республикӕйӕн ис хорз фадат дарддӕр дӕр ацы организацийы ерысты хайад исынӕн. Потому что у меня очень хорошие, после моего выступления, очень хорошие контакты с Международной федерацией. рукопашного боя, хорошие контакты наладились. Они сказали, когда мы приехали, команда наша была одета с иголочки. Когда увидели они команду Южной Осетии, да, там многие были поражены, действительно, вплоть до носков нас обеспечил президент Южной Осетии Анатолий Ильич Бибилов. Спасибо ему огромное, да, за ту поддержку, которую он нам оказал. Тем более он, когда перед поездкой мы зашли к нему, и он тогда сказал, ну, я так думаю, говорит, вы без результата не приедете. Это была дана команда, без результата не приезжать. Вот мы ее и выполнили. Уарзиаты Алексей ныр хуындӕрцыд ӕмбуар хӕстӕй дунейы чемпионатмӕ, кӕцы уагъд цӕудзӕн 12 фӕстӕ Германийы. Хуриты Батрадз, Остъаты Зауыр, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 16 июны нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 15 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис Дзауы районы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 3, ӕхсӕвы 13 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 2, ӕхсӕвы 13 градусы. Ленингоры районы дӕр ирд боныгъӕд, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй 30, ӕхсӕвы 19 градусы. Ирд боныгъӕд уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр, уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дон 6, ӕхсӕвы 15 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алыбон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.